I proszę państwa, zwracają uwagę na A, tutaj wszystko się dzieje na B. Proszę przerzucić kamerę, gdzie jest tutaj. Proszę państwa, widać tutaj komunikację Miłosza właśnie pięknie, tutaj próba wstawienia główki i proszę państwa, czy będzie headshot i niestety, ale było trafienie, będzie nóż. Proszę państwa, Wolf G ma teraz i jest, proszę państwa, runda 8-2, czyli już tylko i wyłącznie 6 rund różnicy. No ale to jest, prawda, już 10. i 11 runda. 11 runda, jest łącznie ich 15, więc 4 rundy przed nami. Miejmy nadzieję, że wynik skończy się tutaj 8, ile się może skończyć? 8-7, tak? 8-7. 8-7. Jak widać, rosyjska myśl techniczna nie sprowadza się tylko do zajmowania Krymu. Widać, że zdarzają się też takie sytuacje, że generalnie ten członek zespołu potrafi, prawda, odznaczyć się jakąś taką, prawda, kooperacją, jakąś improwizacją w drużynie, umiejętnością tutaj, prawda, przeważenia szali, tej przewagi na stronę naszej drużyny. Proszę państwa, teraz mamy sytuację taką niesłychaną, czyli wszyscy okupują tutaj banana, a dokładniej taksówkę. Czy taksówka zostanie tutaj oczywiście uznana za najlepszą miejscówkę do tej rundy na B. Próbują powolutku spojrzeć tutaj na CT spawn. Kolejna osoba ginie i już mamy tutaj 4-2. Moim zdaniem jest ta sytuacja już nie do przegrania. Czy będzie plant, proszę państwa? Tak, a propos tutaj rosyjskiej taktyki i a propos Krymu, chciałem zadać takie pytanie, czy wiesz, gdzie leży Krym? Na ciostku. Na ciostku. I proszę państwa, tutaj już mamy tutaj Rising to Victory. To jest bardzo znany gracz. Nie wiem, czy obserwowałeś jego karierę u podstaw. Kiedy on zaczynał w podstawówce, tak, robił fikołki, zdawał tam, prawda... Nie było mu łatwo, proszę państwa, gdyż były takie informacje z pewnych źródeł potwierdzone przez informatorów, że miał olbrzymie problemy przy kopytku do tyłu na WF-ie. Tak, zamiast tego robił dwutakt na stojąco. Mimo wszystko... Ale moim zdaniem to było dopuszczalne. Jak widać na ekranie, generalnie opłacało się popełniać, prawda, takie ruchy podczas wczesnej edukacji, gdyż generalnie drużyna już prawie wygrała. To są tylko sekundy, które dzielą ich od zwycięstwa. Kura tutaj biegnie w dzikim szale, nie zdążyła uciec. Terroryści wygrali, proszę państwa. 8-3, proszę państwa, 8-3 i niestety pała tygodnia, czyli pan Miłosz zginął już po czasie. Co prawda to nie wpłynęło na aczkolwiek jest to wstyd. Jest to wstyd, który u nas na Górnym Śląsku zwykło się określać terminem gańba fest. Gańba. Jest wstyd i hańba, to u nas jest wstyd i hańba i gańba. I wszystko. Proszę państwa. Ostatnia misja Miłosza. Miłosz jest tak zniesmaczony. Patrzy, obserwuje swoją broń, czy będzie w stanie sobie z nią poradzić, czy będzie w stanie ugrać, jak to się mówi w środowisku CS-owym. Tak, czy ugra. I proszę państwa, mamy tutaj tak zwane sukiennice, teraz podróżamy tutaj na taksi i jest smoke, bardzo dobrze rzucony taktycznie, pewnie oglądali taktyczną Akademię Izaka, ale zobaczmy, czy szpule są puste, pod nogami wala się defuse kit, czyli już mamy tutaj informację, że zginął przeciwnik. Agresywna rozgrywka, proszę mamy państwa, 3 bardzo na 3 agresywna. Szpule, uwaga, teraz będzie prawdopodobne ruiny są puste. Są zagrania taktyczne, raczej próbują coś tu kombinować, niż, prawda, cisnąć, jak to się mówi, na pałę. Tak, można oczywiście robić tak zwaną pałę, ale nie polecamy pały. Nie polecamy robić pałę. Jest ostro, proszę państwa, niestety Miłosz poległ, zabity przez 5-7 Max Ratora. Jak to się mogło stać komu tak dobrze? Czyżby Max Rator był cheatorem? Czyżby używał nielegalnych środków? Ja myślę, że już tutaj zbliżają się powoli wakacje tak zwane, czyli vacation. Będzie blokada WAG wprowadzona tutaj na konto Miejmy nadzieję. Oczywiście wyślemy to wszystko na konto Paszy Bicepsa, który się interesuje już tego typu sprawą, czyli DDoSami, interesuje się różnego rodzaju cheaterami. Takie osoby są wysyłane na wakacje, one sobie odpoczywają od tej gry i czasem wracają, prawda, jak jakieś dzikie wspomnienia na przykład o byłych wakacjach. No ale coś tu tutaj dużo powiedzieć. Proszę państwa, i teraz na ekranie obserwujemy ostatnią rozgrywkę by Miłosz. Czy ma jakiekolwiek szanse? Startuje z nożem. Szczerze mówiąc, sytuacja jest dosyć nieciekawa. Przeciwnik wygrywa 6 punktami. Próbuje tutaj coś ugrać z diglem. Gołym, dziewiczym, bez żadnych kamuflaży. Jeszcze nieużywany. Widać tutaj determinację generalnie. Jak mózg kobry i Tigera. Obserwuje broń. Widać dym w chałupach. O, proszę państwa, to było niesamowite. Przeciwnik zginął. Oh my god, HLTV confirmed, proszę państwa, tu było piękne, naprawdę sytuacja, ogień zaporowy, suppressing fire, tak zwany, jak po niemiecku to było? Feuerfrei. Feuerfrei. To nie, ale dobra, proszę państwa, teraz drugi środek. Czy będzie drugi środek? Skrada się, proszę państwa, widzimy tutaj obrót sytuacji. Miłosz próbuje bardziej taktycznie podejść do sprawy. Czy wejdzie w ten sposób spokojnie na schody? Tak. Spokojnie wchodzi po schodach. Widzimy martwe ciało przeciwnika, który padł przed chwilą.
No Miłosz podnosi shotguna. Czy ta broń pomoże mu przełamać generalnie tą szalę zwycięstwa? Pierwsze lody. Tą szalę zwycięstwa na stronę naszej drużyny. Stosunek ludzi wynosi tutaj 4-2. Jest to dwukrotna przewaga. No Miłosz, jak widać, tutaj troszkę nieśmiało wchodzi przez ten balkon nad pitem, ale no nie dziwmy się, troszkę nieśmiało się zachowuje, podobnie do sytuacji, kiedy spotyka dziewczynę w barze, też nie wie co zrobić i proszę państwa, teraz spotkał go i niestety po raz kolejny stwierdził, że będzie tutaj podrywał dziewczynę na litość, więc no niestety ta dziewczyna była twardą sztuką i tutaj, proszę państwa, no scope i niestety, ale zginął. Wszystkie plotki powielane przez Dawida. Ja nie powielam, ja je mówię tylko raz, a dosadnie. I proszę państwa, Nikel, ostatni, 11% HP, 11% życia. Ja zobaczę, MP7 w jego dłoniach, się działo na schodach. Wychodzi przez boiler, pójdzie na bombsite. Tak jest. Zostały mu 3 sekundy. Czy zdąży podłożyć bombę? Niestety nie. I mamy tutaj 9. rundę? Nie wiem, coś się stało. 10. Tam był jakiś błąd. 10-3, proszę państwa, jeszcze 7 rund trzeba ugrać, żeby była sytuacja wyrównująca. No i tutaj mamy już Mikołaja. Mikołaj już się ładnie usadowił. Trzyma czerwony laminat z naklejką. Czy ta broń pomoże mu w zwyciężeniu tej rundy? Nie, mi się zdaje, że mu już nic nie pomoże. Tylko teraz gorliwa modlitwa i rachunek sumienia. Czy ja byłem dobrym graczem? Czy ja byłem dobrym streamerem? Nie zabijaj, oczywiście. To nie wiąże się z grami wideo, bo w grach można zabijać. Można zabijać, rzeczywiście. Nie będziemy się tutaj pytać, skąd jesteś, Wązdu, nie będziemy się pytać, czy jesteś z Sosnowca, czy z Niemiec, czy z Rosji. Tutaj się strzela do każdego. W tym momencie nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia tak samo jak to, czy Mikołaj ma rangę Silver, czy Oczywiście dostał Golda. za 7 HP z fraga. No i teraz mamy sytuację, kiedy tutaj gracze wyczekują, rzucają granatami jak wycofali się podczas już meczu z banana, tylko Mikołaj GKS Katowice, Górnik Zabrze. No i zobaczmy, czy tutaj ta sytuacja odwróci się, jeżeli chodzi o konto naszych, czyli terrorystów. Zobaczmy, 3-3. Sytuacja do ugrania, sytuacja wyrównująca szanse. No i zginął kolejny counter-terrorist i teraz, proszę państwa, mamy sytuację, kiedy nasza drużyna niestety już nie ma przewagi liczebnej. Już jest 2-2, a nasza drużyna jest bardzo mocno obita i teraz tylko Nikel wraz z niebieskim laminatem ginie, a nasz tutaj Rosjanin kolega z dziwnym takim awatarkiem multi-gameplay Gaia no niestety nie dał rady. No i 11 runda wędruje na konto antyterrorystów, a nasza drużyna Wesoła Gromadka jest już gotowa. Po raz kolejny kupiła sobie swoje plastikowe pukaweczki i będzie oczywiście tutaj ładowała je plastikowymi kulkami. To wszystko teraz będzie tylko i wyłącznie świadczyło o zdeterminowaniu naszej drużyny do tego, czy chce wygrać, czy też nie. No, oczywiście wychodzimy tutaj z początkowego spawnu i będą szli po raz kolejny bez ugadania żadnej taktyki na banana. Proszę państwa, jest tutaj awka wpatrzona w mida, będziemy szli tutaj bananem, tak zwana długa pod sukiennicami, jest oczywiście okupowana w tym momencie taksówka, 3 się boi wyjść na pustakach. Mikołaj jest za smokiem, nie boi się, przychodzi tutaj Siro, zdobył już 2 fragi, będzie 3 frag na konto Siro, zrobił triple killa, są fakosy pokazywane przez Mikołaja. Proszę państwa, dwóch zostało. Nikel, który jest troszkę zniesmaczony sytuacją w jego drużynie, obserwuje tyły. Czyżby tutaj te tyły były? Oczywiście, tak, tyły były oczywiste. Oczywiste, tak samo jak to, że nasza drużyna po raz kolejny przegrała. I tutaj mamy 12-3. Wszyscy sobie mówią good half, a tak naprawdę cała drużyna Kisip przybija sobie piątki, trzymają się za siusiaki i mówią sobie very good, team oppositive, very Teraz lubisz. Następuje zmiana stron. Widzimy, nasza drużyna gra po stronie antyterrorystów. Jaka taktyka, ilu na B, ilu na A pójdzie bronić, to już zależy tylko od W naszej drużynie ustaleń. mamy w ogóle jakiegoś królika. Co to jest? Trepny królik. A propos, chciałbym tutaj taką anegdotkę przytoczyć. Ostatnio się dowiedziałem, że wiewiórka w języku czeskim, wiesz jak brzmi? Nie mam pojęcia. Drewny kocur. O ja cię, tego się nie spodziewałem. Nie spodziewałeś się, ale... Już widzimy atak na B. I proszę państwa, pierwszy frag mamy tutaj. Mikołaj oczywiście wyrównuje sytuację liczbową 3-3. Ciekawe, czy wejdzie za taksi. Odważnie. Nie będziemy mu podpowiadać, ale może wejść za taksi. No i będzie tutaj ciśnie na przodek jak górnik szczałowy przy ścianie. Myślę, że postara się zajść od tyłu pomyliłem się, terrorystów, aby tak, zaskoczyć jest przewaga liczebna po stronie widzimy antyterrorystów. Tutaj jeden był po
lewej stronie. Mikołaj oczywiście z racji tego, że to jest pierwsza runda, wszyscy grają tylko z pistoletami, nie ma zbroi, nie ma żadnego kevlara, nie ma żadnego opancerzenia, ma ale full HP, czyli 100% HP. Czy on potrafi to wykorzystać? Czy zamieni HP na manę i będzie nagle napierdalał czarami? Nie wiem tego. To nie jest Diablo. Został ostatni terrorysta i zdążył podłożyć bombę na B. Zobaczymy, w jaki sposób gracze antyterrorystów zaczną odbijać ten Ja myślę, bombsite. że zrobią to skutecznie, ale czy skutecznie to będzie wyglądało i efektywnie? Najważniejsze jest to, żeby to było efektowne, proszę Państwa, efektywne, nikt na to nie patrzy. Efektowne, czyli hedzik, w kolanko, w pupkę, w pitoka. Arrow in the knee, ostatni antyterrorysta. I proszę Państwa, Last Man Standing został wyeliminowany przez pana Madness Mastera, a ja teraz Bomba już wchodzę na zostaje stanowisko. rozbrojona i kolejna, czwarta już runda leci na konto antyterrorystów. Następuje szybka zmiana graczy. I w tym momencie za sterami zasiada Dawid. Bo może grać na fullu, może sobie pozwolić na kupienie praktycznie Dzięki, mamo. co tam chce. Kupuje M4, A4 i Kevlar Wabik. razem z Proszę hełmem. Państwa, jest to co najmniej dziwny wybór, ale... Posiada 2 flesze i 1 wabik. Zobaczymy, w jaki sposób je wykorzysta. Czy Dawid ma tu na myśli jakąś skomplikowaną, tajemną taktykę, którą próbuje wykonać? Tak! Proszę Państwa, rzucę wabik w stronę wieży kościelnej. 3 graczy zajęło bombsite, a 2 zajęło banan. Widzimy tutaj czyli bombsite specyficznie B. rzucony flash, proszę Państwa. Czy próbował oślepić kury? Nie! Próbował oślepić przeciwnika. Następuje ostrzał. Widzimy taktyczny flash rzucony na mida, wychylenie zawodnika, niestety już tam nie ma żadnych antyterrorystów. Proszę Państwa, stosunek graczy w tym momencie wynosi 4-2 i 4-1, proszę Państwa, to wydaje się tak. Jest to mecz wygrany i w tym momencie wynik dla naszej drużyny wynosi 5 w stosunku do 12. Dawid tylko 7 punktów. Terrorystę tylko przez ułamek sekundy na midzie, jednak runda wpada na jego konto. Jest to tylko 7 punktów, które musimy odrobić. Jest to niewiele. Mam nadzieję, że uda się naszej drużynie. I w tym momencie Dawid wyposażony w granat zapalający oraz 2 inne rodzaje granatów typu flashbang oraz tak zwany dym, pistolet FN7 i M4 atakuje rondel. Proszę Państwa, jest to co najmniej zastanawiające. Widzimy tutaj przebiegającą zwolna kurę, wskakuje na ciężarówkę. Spada, jednak wskakuje na balkon. Proszę Państwa, Zobaczymy, nietypowa czy sprawa. Atak nieco odważny, czy niezbyt odważny, rzuca Poszedł granat ogień. zapalający. Proszę Państwa, płonie, kura ginie. Czai się, proszę Państwa, flashback w ręku, czy będzie tu jakieś natarcie, czy jednak przechodzi do trybu takiego bardziej, powiedzmy, ofensywnego. Bomba została podłożona i teraz następuje ten morderczy bieg, ten zabójczy bieg o życie do plansite'u, aby rozmawiać, próbuje zaatakować kurę, ale nie udało mu się. Czy to będzie zła wróżba? Miejmy nadzieję, że nie. Gracz będzie podchodził do bombsite'u B od strony ruin. Czy pójdzie flash? Tak, poszedł flash, próbuje podejść od prawej do flanki, nie. Jednak idzie frontem, tak zwanym szturmuje, napiera. Jest przeciwnik, tak, zabił. Czy zabije? Niestety, mało brakło, 93 HP zabrane przeciwnikowi, brakło jedynie 7. Niestety kolejna runda wpada na konto przeciwników. Jest już wynik 13-5, przy czym przegrywamy. Widzimy profesjonalną broń Mach 7 Bulldozer. Jest to wybór dość nietypowy. Gracz wykorzysta tą broń, zaraz już się przekonamy. Gracz chyba defensywnie, nie, ofensywnie będzie bronił bombsite'u A. Jest tu powtórzony motyw, proszę Państwa, z balkonem, aczkolwiek tym razem wyposażenie jest zupełnie inne. Poszedł flash, jak widać Dawid naciera. Tak, proszę Państwa, przeciwnik zostaje trafiony i co będzie się działo, proszę Państwa, napięta sytuacja. Przeciwnik piętro niżej, jak to się skończy, jak ta sytuacja się skończy. Wymiana ognia trwa, proszę Państwa, przeciwnik padł, został dobity przez innego członka drużyny. Sytuacja 5-2 i jest bardzo dobrą. Zobaczymy, co gracz Dawid zaraz wykombinuje, jak... Bez mała trafił swego członka drużyny. Proszę Państwa, jest to częsty błąd, który często niestety skutkuje właśnie porażką drużyny. Skrada się. Proszę Państwa, czy jest to na pewno dobra metoda, aczkolwiek przewaga tutaj w tym momencie jest zasadnicza. 4 graczy na tylko jednego. Ostatni gracz jest w okolicach wyjścia z bombsite'u terrorystów. Jest ostrzelany z pistoletu. Tak, proszę Państwa, Dawid wygrał. Strzelał, zabił. Tak powinno się grać. Tak to powinno wyglądać. I teraz, proszę Państwa, do gry wchodzi Miłosz. Zostało, proszę Państwa, dość niewiele. Wynik wynosi 16-13. Dawidzie, jak Ty to widzisz? Na czarno.
To znaczy my jesteśmy tutaj drużyną ubraną na czarne kolory, ale mamy tutaj piękną broń Bulldozer. Bardzo mi się dobrze nią grało, naprawdę. Bardzo fajnie, tak, dopiero się uczyłem tak naprawdę obcowania z tą bronią. Ale proszę Państwa, nie bez powodu tutaj mówimy o pierwszym obcowaniu. Przed nami tutaj prawiczek, jeżeli chodzi o Counter Strike'a. Miłosz będzie tutaj... I poszedł dym. Poszedł dym, czyli jak widać coś poszło nie tak. Ktoś tutaj puścił dym. Ale mamy 4... Czy jest to metafora? Czy jest to metafora tego, że Miłosz generalnie ma problem z uzależnieniem w postaci papierosów? Czy jak to się po śląsku go do kurzy? On kurzy jak głupi. Kurzy jak głupi, aż się kopci. I teraz zobaczymy, czy Bulldozer... Jest ostrze, proszę Państwa, niestety tylko zostało jedno trafienie. To spieprzone, proszę Państwa, jak atak Rosjan na Ukrainę, ale moi drodzy, miejmy nadzieję, że Nickel tutaj po raz kolejny pokaże wysoki stopień. Jest, zabija. Jest, wysoki stopień. Drugi przeciwnik, co się będzie działo na piętą stronę? Tak, przeciwnik ginie. Bardzo ładnie po raz kolejny. Następny triple kill. W tym momencie, gdyby grał w Call of Duty, dostałby jakiś dodatek w postaci wydłużonej ręki, ewentualnie szybszej ręki. Zwiewne rączki. Lub też nalotu z kosmosu, ale to nie jest Call of Duty, to jest CS. Szybkie paluszki. Tak, tu liczy się skill, tu nie liczą się wyimaginowane, prawda, jakieś dodatki do naszej postaci, tylko właśnie umiejętności, które sobie wyćwiczymy ciężką pracą. Niestety, Nickel, ale pięknie, naprawdę się zapowiadało. Ale sprawdziło się tu stare polskie przysłowie do 3 razy sztuka. Do 3 razy sztuka. 4 to już za wiele. Troszkę moim zdaniem poszło tutaj nie tak, ponieważ drużyna Miłosza, raczej nasza drużyna, nie gra tego samego co na początku. Jak to kiedyś na przykład pan Adam Małysz, kiedy ze swojej kariery mówił, że jego najważniejszym celem, jego dewizą jest oddać 2 równe skoki. To Miłosz niestety wziął to do serca i zawsze 2 razy tak samo ginie. Proszę Państwa, to nie powinno się zdarzać na tym rankedzie, na tym czy tak to miało być? skillów. Czy Miłosz tu ma jakąś taktykę, która polega na oślepieniu się granatem typu flashbang? Czy wierzą w swoje umiejętności na tyle, że generalnie celowo próbuje się oślepić granatem i dać jakąkolwiek szansę przeciwnikowi? Co ty o tym myślisz? Ja myślę, że tutaj z racji tego, że Counter-Strike jest grą multiplayer, tutaj nie ma poziomu trudności. No nie. On uważa, że ta gra jest za łatwa dla niego, dlatego sobie sam utrudnia, tak zwane utrudniacze. Tak myślę. Jak sobie na przykład grasz w grę, to nie robisz tego tak, aby było ci zbyt łatwo aż do znudzenia. On to sobie utrudnia, proszę Państwa. Lubi wyzwania i proszę Państwa, takim wyzwaniem było tutaj pojedynkowanie się pod sukiennicami. Tak trafił swój na swego, jak to się mówi. No i niestety. I Miłoszowi została ostatnia jego szansa. Czy w tym momencie ugra, czy przechyli szale zwycięstwa na stronę naszej drużyny? Pozostało jedynie 9 meczy, proszę Państwa. Czymże jest 9 meczy? Prawda, jak to się mówi w stosunku do całego wszechświata, to jest tylko moment. Naprawdę, to jest moment i jak to mówią na grubie, to jest... Tego nie widzisz, hopie, to jest moment. Jak to się go do im Augenblick. Ja Augenblick, hopie. I nie mu. Moment. Keine Ahnung. Został Nickel. Nickel ma to szczęście, jak można zaobserwować. Last man standing. To jest właśnie ten. Może gra w Call of Duty, może to właśnie tam się tego nauczył, że jest ostatnim graczem drużyny przeważnie. Próbuje coś tu obronić. Niestety nie udało mu się w tym momencie. No i to jest tragedia teraz. Ja myślę, że wszyscy teraz drużyny counter-terrorist, czyli antyterrorystów, jakby ktoś nie rozumiał, to niestety oni tam rozpaczają w swoich domach. Moim zdaniem wielu z nich, a mamy tutaj paru Rosjan, podwoiło swoje dzienne spożycie alkoholu. Czy będą ściągać dywany ze ściany? Moim zdaniem nie, ponieważ oni pewnie jeszcze będą próbowali się odkuć. Nie wiem, otworzą skrzynkę w Counter-Strike Global Ostrzelają Ukrainę, nie wiadomo. Albo na przykład podbiją sobie dodatkowy Majdan. No, kto wie, to jest Rosja, tego nie wiemy. Proszę Państwa... Miłosz zmienia taktykę, jak widać czai się. Tak. Można to nawet w pewnych kręgach nazwać tak zwanym kampieniem. Ale on nie kampi. Nie. On po prostu czeka, aż przyjadą czołgi. Jest on dynamiczny w tym momencie. Czeka na wsparcie. Poszedł granat. Proszę Państwa, poszedł granat, będzie pompa, ale Miłosz teraz... nic nie widzi. I czy będzie atak z pompą? Tak, niestety przyszedł kolega, tak zwany Nitro Hedzik oraz pan Isamu Lec Pompa. Więc proszę Państwa, tak wygląda wynik. Ostateczny wynik 16-6. I co miało być teraz? Miała być skrzynka. Ale nie ma. Czy będzie? Ja już aż cały stoję z tego wrażenia. Czy będzie? Nie ma. Chyba nie ma. Niestety. Ale całe szczęście też ranga nie spadła, gdyż musicie wiedzieć, że czasami w tej grze właśnie takie sytuacje dość nietypowe znajdują miejsce, że przegrywamy mecz, ranga rośnie, wygrywamy, ranga spada. Mi ciśnienie wzrosło. Mi też, aż mi wali serce. Także żegnamy się z wami ze studia w Bytomiu. Pan Mikołaj So Much Niklaus. Ausbeuten. Ja. I pan Dawid Welbengal. I Miłosz, prawda, tutaj rękę Ty się nie żegnasz, bo przegrałeś nam.
No. Tak to było. Tak to było. Jeżeli będziecie chcieli następny, to pamiętajcie. Klikajcie łapki w górę, klikajcie w reklamy, reflinki i tak dalej. Nie, to nie ten materiał. Nie, trzymajcie się, to u mnie. Na razie, cześć.